The future of Wales is the young people. And having seen the young people we have here today, I have no doubt that the future of Wales is in very good hands. But they have to believe in themselves and actually believe that they can make a real difference by taking part in what's happening here. Yn fy marn i, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n gwneud be bynnag da ni'n gallu wneud mwyn cyfarwyddo pobl os liciwch chi o ran y gyfundrefn lywodraethol a'r gyfundrefn gyfansoddiadol. Mae'n swnio'n sych, os da chi'n dechrau siarad am gyfansoddiad, mae pobl yn ond y gwir amdani wedi bod yn allweddol o ran y penderfyniadau sy'n effeithio pobl, a mae'n bwysig iawn bod pobl yn deall pwy sy'n gyfrifol am be, oherwydd sail democratiaeth ydy bod chi'n dal pobl yn atebol, ond heb wybodaeth sylfaenol ynglŷn â pwy sy'n neud be, sut ydych chi'n dal pobl yn atebol. Felly mae unrhyw beth yn fy marn i sydd yn cyfarwyddo pobl sy'n addysgu pobl ynglŷn â y cwestiwn sylfaenol yna pwy sy'n gyfrifol am be yn allweddol. Be sydd yn drawiadol iawn i fi fel rwy'n hun ydy bod y myfyrwyr mae rwy'n ei dysgu yn y Brifysgol ac yn ei cyfarfod yn yr ysgolion. Iddyn nhw mae datganoli jyst yn naturiol, mae jyst yn rhan o'r dodrefn. Iddyn nhw mae yna'n amhosibl dychmygu Cymru heb gyfundrefn datganoledig. A mae hynny'n, i rwy'n fel fi sy'n cofio pa mor agos oedd y referendwm yn 97 a pa mor fregus oedd datganoli yn y cyfnod cynnar yna. Mae'n rhyfeddol fod o rwan jyst yn rhywbeth sy'n cael ei gymryd yn gyfan gwbl ganiataol. Ac hefyd, beth sydd yn falle'n lloni nghalon i ydy mod i'n cyfarfod â myfyrwyr yn gyson ac bobl sy'n dewis astudio Gwleidyddiaeth Cymru, felly dwi'n mynd deud bod nhw'n sampl cynrychioliadol, ond dwi'n cyfarfod blwyddyn ar ôl blwyddyn myfyrwyr sydd yn ymrwymiedig i geisio cyfrannu i fywyd cyhoeddus yng Nghymru, unai drwy fod yn wleidyddion neu ymuno o'r Gwasanaeth Sifil. Mae pobl yn gweld i dyfodol fel bobl sy'n mynd i adeiladu Cymru well drwy'r cyfundrefn datganoledig. Mae hynny'n, i fi, mae'n fraint mawr cael dod i'r gysylltiad ar y bobl yna, a mae'n lloni calon dyn. Ydw dwi wedi mwynhau'r diwrnod yn y cynulliad, a dwi'n dysgu llawer am sut mae'r cynulliad yn gweithio, yn enwedig faint o lais sydd gen i fel person ifanc a nes i dysgu bod pleidleisio'n really bwysig i pobl ifanc yn enwedig, a dwi wedi dysgu bod mae angen 10 llofnod ar deiseb mwyn cael ei weld gan y cynulliad, felly o'n i wedi sylweddoli falle faint mor bwysig mae lleisiau pobl ar gyfer gwleidyddiaeth. Dwi'n teimlo bod yn mynd bod yn help mawr ar gyfer fy astudiaethau a gallu'n ddefnyddio pethau dwi'n dysgu heddiw fel y siample er mwyn rhoi lawr mewn arholiad a just dysgu pethau am bywyd, really. Wel, y peth yw dwi'n teimlo'n bersonol byswn i'n hoffi pleidleisio am 16 oed, ond dwi ddim yn meddwl falle bod pob person 16 oed yn gallu falle gyda'r ddiddordeb ac falle ddim yn gwybod digon mwyn pleidleisio, felly falle yn gyntaf dysgu'r pobl ifanc yma beth yw'r proses a sut mae gwleidyddiaeth yn gweithio cyn roi'r cyfrifoldeb arnyn nhw o bleidleisio. Fi wedi rili mwynhau fan hyn. Dysgu lot amdano y pwerau sydd gan y cynulliad yma a yn gwmws pa fath o gyfeiriad maen nhw'n gobeithio mewn yn y dyfodol. Mae'n helpu datblygu y diddordeb sydd gennyf yn yr maes yma a fi'n gobeithio bydd e'n helpu wrth i fi baratoi fynd i'r brifysgol. Wrth i ni ystyried y polisïau sy'n dod mewn, wel, fi'n gobeithio sy'n dod mewn wrth lleihau yr oedran pleidleisio 16. Mae'n bendant yn rhywbeth hynod bwerus i ni fel Cymru i ystyried sut mae polisïau yn effeithio pobl ifanc hefyd, achos mae ffocws yn bendant ar pleidleisio, ond hefyd mae'n bwysig i weld sut mae polisïau yn effeithio arno ni hefyd. Byddwn ni wedi dwlu wneud hwn pan o'n i'n yr ysgol i ddod i'r lefyn hyn a gofyn cwestiynau o wleidydd. Ond pwysig dros ben bod ni'n sicrhau bod mwy o bobl ifanc yn cymryd diddordeb yn y byd sydd o gwmpas nhw a mwyn yn pleidleisio. Byddwn ni'n moyn bod mewn sefyllfa yn y tymor hir lle mae yna rhyw fath o agwedd bod bobl ifanc ddim yn pleidleisio, ond bobl sydd yn henach yn pleidleisio. Dwi'n credu bod hwnna'n iachus i'r byd gwleidyddol.